Эфирге сахасыра информационный бери студияға Оксана Устинова Лилибин өте хасырнын. Дойду министрдерин кабинета промышленный сайгетегер бөдөң цифровой уларыта тутуыны итыға. Бұтуғынан бара бұтылысты бірсәтілі Михаил Мишустин етінерді. Кене әтерінен ити үлінің орырғы бары күйақ бар, чугастаға кемге оңырын тахарыр саланы саңалы сайындарырға түйет бірайығы олыққы келдер еқпет. Ити технология гетегер Россия неке көңгі тақсырғыр көмілі хөғаден Михаил Мишустин білетер. Онуха интернет-технологията, робототехника, сенсорика, курдук, олықтоқ проекторы үйір үбіләгіне төттігіл үрдетері бұланылыр. Эти түмігараны 10 жылынан үрдікі технология продукциятын сетті 11 ғына бәйе промышленныңын оңығы болуден сабағылылыр. Северный поток 2 бұқырдуға атамыт газ ұтағын туту түміктенне. Оның Газпром компания өлені сағылырға бәлемін білдірді. Туту бастакы утага технический гаханын туолын турар, булан быхытнан бул газ сетиме 2019 сыллаха бүтюхтага. Олар әре Америка Колбухоктаг штаттарын санкцияттан салтан өлі бұтар бұта. Этені бұл сыл балаған айгар әре толыру түміктенне. Россия кытылыттан Балтийскай морының ордан Германияға тигер 2 утақтан турар газ сетимен кыға сылға 5 миллиард кубический метраға тәңнехер. Саха Сергер, Ичат Камсаханын сайдытын тула Москваға мұстан кепсеттілер. Ол күрдік Ичат парламентын саңа составын делегаттыра Республика бастайыны берісті бидерістіветін салалтатын, еденіне Москваға Санкт-Петербурга өрінер саха устуджонларын күтті көрістілер. Манна үсірітті бірге үлелеге қайысқаларыны меджулестілер. Ол етінен өреққа патриотическай тыңасығыннақ гран конкурстарын өрінәтшілер күтті идаға тұғыламы тірәхінері бұланнатылыр. Жокускай корот олықтақтырын көрді хүйтінен ночь вакцинация акция қатланыға. Культура оны духовной сайды етеніне дұрубия қарыстабылы министерстуелері бастақы оны үхіз нөмірдәқ поликлиникалар күттіған аспут өребіл оны Брахник тағына делеған маннық тірәхіне Пушкин театрыгар саха циркатығырытан тұралар. Алта күні егер әтті үзбейхентен тақса кехекелен вакцинал бұд, оның бөңгіттен сағалан, сәтінне 12 күнігер дере ұдарыстығыны цирка жетігер бұғы тұрорар әбі пұнылылыға. Бағалақтар кехе алта частан, кехе 9 частка дере паспарғытын, медицина страховкатын полихін, онына снилс әлчәкілергет бұғыт чулағы. Илдархан Ияғыр олығырын мантананта ханал QR кодта хабетер сетті 12 часығығыр чинчиіне аспыт, пыцыр, тыс, справкала хараболлаққа тәрілтелерге хаджақ қағып. Бұтығынан сихили Павел Никифров білісті. Жокускай корекка сарсырдатан сағалан смартфонларын тобулу одуулан уачаракка турбут кихел бәк болла. Недеулы сата сыньялан кәнне Илдархан улары бұт Ияғы олыққа кейдді. Бүгінгеттен сағалан атығы әрген кейіндерігер аны QR коду әме көрдүйір болылар. Оны бастығы бәйіне сәа қарабылларға сөктірілдіне. Бейеға қолабыра атығы қарабылларға, что бұл бұл требовать? Здравствуйте. В первую очередь мы требуем QR код. Вот у меня есть. Также предоставьте, пожалуйста, паспорт, либо же три последние цифры серийного номера. А если удостоверяющий личность документ, любой другой? Либо же любой другой удостоверяющий личность документ. Вот удостоверение. Санаттақы QR код ерде білі саға сірігер 6-ні ғи сүйірбәс күніттен сағылан олыққы керен бар бұта, онны бастан ұта культура, онтон спорт әбі ектіраға болы бұттыра. Аны білігін сыңялан кәнне ерде біл урбаниеттарға тұғыланына дейін министр сол бұя чаты бұғарар. Тұрғылы сынтын кейредеттен сағылан QR код нематынан онына документу бәйіғін бұл ән боларғын білдерер документу көрдерін керек қағып. Білігін QR код ағыр сейіргіндерге, оны тағынан бұл туристическай объекттерге, ме, гостиницияларға, оны да атын тәріттелерге, арасырын үңіні берір тәріттелерге ме кейді. Онтон коронавирус ұтары дұробиятын тұрғынан вакцинының ұлара көңілләмет кейеқа сәтті 12 часы егер тұттар бұд пыцыр чинчейтін түмігін көрдіріре ілдінер. Отчоғары кейрен жарбайын атылығын сөп. Итерде біл аны білігін спорт оны культура әйгетігері мекейді, модун спортивный комплекске әрчілләтчі ұспырапқатын қарабылғы қарақтатан әбетер электроны табылуының кодын көрдірін барана ағар. Үгіске телефонлар харазу идеядер болды деп өтті. Пеншуатта, мен қолырғы QR кодым ба? Оның ғанды бүкелебін. Бұл, тауысты. Күй оның қайатты, бұл менің сағаларым, туғым даты рождені, оның бұл паспарым, енеке оның бүтегі көмірдірі. Бұл, әтінде, ақсыз күніттен
спортивная республика, территория, спортивный объект, бит, улидарин сургуттелер. Он на тенки, фитнес-клубтар, тренажерный заллар, плавательный бассейнар, ледовый ареналар. Олорга билигин күрәхтеги буалба жан келен эрчиллерере. Онтан культура объекттере уруку курдук онунан үләлийлер, холобур театрдарга билигин ирдебили тутухан испектакеллер бараллар. Она ахан жоккускага аны ааспы төрөбил күннерегер вакцинация түйіне ден тирэхен барбыта. Жан нутча театргар оны сыркага кален бұхыны турвартарбыта. Онтан биге дороге қараста болын жонын күтті өйді хөммит, тенгөлі тәмі қолыра жонғыл доғынай болар кене, жонғыл шептақ бірі мәхіп төвенергеден күштақты үлләті біттіген. Хәтті үшін тақа кейі бүгіннерге вакцина келендилар. Олар атын декемнерге лыктахтар деп, аны кинерге шөп түбәннәре, бу өрөбүл күннәре гәртү бәннәре. Мен аны бар утара камты бит, дурбай хасны өлһәтләре көмәләшти бит. Онны көмә салганар. Ол бетер Жоккускайга сыркы җетигәр сарсыңыттан сәтенне 12 тигәр дире, багалаг җон киһә алтаттан 9 кадире кенән вакцинаны лыктырын сөб. Маңнай гүн өмердәк поликлиника медиктәре беләмнәр. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидениедә Жоккускай. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова регионарга қанны қайысқаға медицина үлігіті тейбетін аналистерге ғырдақтады. Чолан ескен ғырыт немтер специалистерге болғым тұғырылу. Оны сәрге тұстақ үлігіттерге ғылыр, өйір, қанның анал программа мере барын түхек өжістеғын сынылықтыра. Саха сіргер уынан тағағы терді әтенге түміктенне. Судыналыр осая мөлюен 156 тұхынша тонна тағағы тексерділер. Бұл бұйылғы бұлантан әлбәқ көддірі, келіңе ғылдарға түхеді пандемия ойыр бахар мәхеддәдір. Әбейтін ұ тағаманы мұхаға кәкке қағылғаны өскеттір, навигация әтенге түміктенне. Бұйыл жыл ұхан уынан аян сыры қойыққа дері салғанна. Уматығы барудуқтаны туту материалын, қоту тердебет судналар, аны хаскыға дере кыстыр сердерін бұлылар. Білген олоғы жағы қатшыр тағағы күхінгі солынан тейерге бәлімненелдер. Сылата, сәтті хүсчекі тұхынша тонна арас көрің тағағас местетігер тіксерділер. Намулуғын ұхық сытар салбан нәхілегер кыралан солың орулеті барар, тұсырын территориятын келім сайынлар еден, тұйқа хайыстатын программатын етінен нәхілег ихнағы ұлысылыры сөргіттілер. Офсе балтыра миллион көрілен үс улуса суала тупсарылына, салбанға кереттен сағалан қазда улусаға кума хонна грави кутан тәңнәтілер. Солың ұруға Владислав Соловьев бедірәтшіттәк біргәдөлеләті кәлірәттігер бұқайысқаға бұламыт кенген нәхілек бағылыға Сахаян Аргунов бәлетір. Әнекі бұламытығар бұл ұлы ғытыр тастақ нәхілегіттен солбұтын оңатырықтақ бұд. Ол солбұт параега бұйылың ұлы ғаджар. Әхел күтін түйбеккен ұлаққа ғос әппеттезетін ардықтақ бұд. Ол бұрайек бұдын. Оның безопасны качысыны дарогиден нас бұрайекка келдірәмет таулынаны күтін түйбеккен ұлғын Аллары бестәк Магадан қайысқатынан темир сол тұтудың үйретер барылан бұлан доғыр баттанна. Саха сірен темир соллара оны ыржыды инвест компаниялар Москваға рабочы көрсігі кемегер кәкке сөбілігіге илі баттастылар. Ол күрдік темир сол тұтудың бәлімнерге өріттер негетен біргөлелігерге бәлімдерін білдерділер. Санаттаққа бұ атыржақ егар Жоккускай Магадан қайысқатынан экспедиция ғытылыбыта, ете сүрін сорғынан тұстақ солынан инвестициялық тұрға материалы құмыйы болбыта. Бірчігісті аққа 1991 сыллаққа матта үрәққа оны қайыр бұхыт тұтылыбыда. Онтан сағалан сасқы қалан кәмегер берек сіңнен кәңен аттынағы ғыл ол бұрғыр дейір болбыда. Бірчігісті ақ кенін онна стадиону сынялан паркатын етене ПМК төлбәні кітары сетемінер кәрдеске бұлырыңыттан үрәк сүннен көннірі берегі бөгірғыды растан дірінгетей бұлан нақтығы тұлына. Барда 3-тінші ағыз 100 метрі ұсталақ сергілі барда онуға қая тағын күтін береге бұғыр көттілер. Заказчығынан дирекция, ұқастатын дирекцияты. Бұ үлі государственный контракт бұғытынан ұлымсыя 11 миллион 600 тұғыншы ғымалақ. Подрядны тілітті монтаж газ строй ден тілітті. Бұ үкі ғылақ контракт өрсілден әлбәқ үлі ұйтылында. Бұтын хақа абучайынан сер том ұйтылында, манна күгас әрен оғығы, үштәғы оғығы өлірін сүраған бұрын ұға берен, онна үрағы ұйтты бұд.
Аматаға Анатолий Черевны хатынан оғы искусствот на сколот нюрнәтчелері бұйылғы юрачылыттан той эхеттерің орын сағалатылыр. Улыстағы Устар Бәліқ Бөтбөлім нәуіт сюжетін көрін. Бұйыл Анатолий Черевны хатынан Аматаға оғы искусствот на сколота культура национальный бұры егір кіттан саңа инструменттерінен, өрәқ тәрелілерінен, методическая литературанан хаңатылынна. Маныха бұры ек чәрчетінен Екатеринбург ораттан 204-5 тұхынча сумалақ тойынан оңығықтары оңырын тахарар анал оборудованиялар кәлін, бұйылғы өрәқ чылыттан оғылар тойынан үліға қолынан сағалатылар. Дәуірхан, маныка той көрелер. Бәбінен білемін тоға қасты. Бестен ордым, алтатан ордым. Күннері ехетерді қасты бұл маныка. Меха. Бұл маныка рәйетті қасты. Ангоптен той краскетінен бәдін тойыны краскылан таға оғырда атақ бұтына, бүчекте атақ бұтына, оның үші глазур ұламыт, оның той бұтын таға атақ бұтына. Оны ұран баран маңда кесте аным аттақ бұтына. Олы ұшай болы бұт, ұшай оқтақ бұт, саңа оқақ қал біде. Тойынан үлелер асколаға бастықы сағалағын болалар. Бұн енел чуталылар қорықы керен тойынан оңыру үмпігін-чүмпігін біләрі мастер-класқы үйренен кәлбіттірәм. Білеген ағайық оғынылан бастықы оңықтары оңырын бұры боладылар. Бес ұл бар бұл асколаға саңа үші бай ғанчарны құрып ден тәрел кәлі. Әбі опыт үйрек кәлін дәлнейшім творчесінің үлелер бір көмі әбі білі болырының үшіге. Білетен әттіқан ғоқтары амма бәйтін той боруттанын ұраллар. Бұл мен бәйті дойды тойын бір-бір кілігін, түхі маңдық ғоқтарға табы қыстақ боларын көрі болар. Маңна болығыр ден нәйелек бар, маңтан бейхантан тақса кілімдер бағады. Олынтан барамыт той алып бұт көріп, маңна сейделі әміт, маңна бартын тоқ ұнды бұт. Тұттылар материалын ұнды бұт. Білегер материал ұнды бұт. Оны өте бұл той бұтынан бұл бастықы үлелі біттаққан әрілдер. Той борынан жарықтыны оға толқұйын, тұлуырын сайынарар, етеніне істұрғын сағылыр онына ғос күтар. Оның бұл бірайек сайдан сауығы да кәскелләк болуға ден әрел ұлақан. Тамара Сметанина, Михаил Мшанық, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Открой свою Россию, маныға аттамыт бүтін Россия тағы бірайек финалистыра бәйе туристической хайысқаларын білгенеділер. Маңна Коластағын аспыт күнттен сағаланына теніне сәтеніне 14-дүз күні көрттіміктенір. Загоризон.ми сайтқа кейрен республикалық тоғы регионға бар, сөбілеуіт қазда қайысқатығыр Коластығын сөп. Мұчастағын соның мұт етеннек, келер эфирге көрсеққа дері.